רחמון לצלן לדעת נחן הניתוח. דנור ברינק מן הרי נאיש היורי ורח הלבו, ונזאת הספר גיסר דאסט דרי טרופן בלוט, היפת זכון בטן, היסט זית מפסיק. זכון גאים שנייד, לא גאים דם ניתוח. זית היסטר מפסיק, זול זה לפציינט, הרהולנו ורן צריק, קומץ זייני כיחיס, דמו ותמחן דם צוויית ניתוח. ונור דה צוויתי ניתור, תור מנך נתמחן בבסחס, סגיסה זר בלוט, איזו דוס לירור, פונדים פציינט, דף מחן דים ניתור, חי נסטול מסמילות הזו. בשעס אימצר ולצחר ליד זוג נעזה מזח, והנגייס צו בריס הגוף כפשוטה, והנגייס צו דקטיילים, פשטט מזח ועוסמות מתם גיטור, ומפים מבולתם גפול. עוד מן גיטון עוד עדי זך מתאג דלי מיליון אידן כאיב. גמחת הניתוח, נוח עוד מגברחת האיש היורי ורוח הלבו, עוד זרגי היסן מפסיק זין, עוד נם לגבול פולגן, עוד זרגי סמח הנשיפי, עוד זרגי זוג סני דמוקרטיש, ומדה פרגן בצוויתן, ומדה זכון פרגן נצלן, ודנוח יגבין ויתר הזה, ומבידר הזה, עוד נגמחת הצווית ניתוח היבי כחזר דזל וזר, הדרית ניתוח היבי כחזר דפעבל וזר, ואיסי לדעת דפטי ניתוח ועוסמות שלהם גיטור, ועוסמות שלהם גברך קורבונס, והוא השם ינקם דום, הונדרת המנשן, מת הונדרת הפסוי, וניסר פלטיים אינם, הנאיפל, צטווין, צדרי צופיר, אַז קידיי דער מאצער זאָל ברענגען צו אַ שולע, וועקייש באזיי וואס דער צו דייצ גאָזן די וונד, אַז זיי זאָל זיין מיט טאַלע באקטעריס, מיט טאַלע זאַכן, נאָר דען לפוני, וועטן די באקטעריע ריבלינג פון נײַן נאָטינער צווייט. און דער נאָך וועט מען האָפן, אַ במשך הזמן וועטן קומען צו זי werden damals machen eine Konferenz mit der Umfahrung über allerlei Medinas, mit machen allerlei Conventions und wir werden damals sehen, wie es wird damals sein. Wo das macht man Experimenten mit 3 Millionen Niederrachmanlitzlern und erlebt das machen unter die, wo sie haben gebracht, Zoris, Trulis, 3, 4 Mal noch an an, bei dem Maime du Matze, was sie gewöhnt, die Matpunkt, a Kopie von dem Maime du Matze wüsste. Es muss ein Schinui. Denn die Kudas, wo Pnimist, wird Techen noch innen, derselbe Maime du Matze, dieselbe Menschen, was darf man durchführen, die Schliche, dieselbe Menschen, oder der Seele, Talmiden, was einem Afria, und dieselbe Teines. A dos ist der Weg zu Scholem, und dos ist der Weg zu Zadig für Jeshe, und dos wird mir hoffen, a schöne Mäse, warum ist so ebel.